Oi, laki-laki. Jadi laki tu jangan cekeh bana. Kau ndak bagi bini pitih 30,000 sehari, 50,000 sehari, paling banyak 70,000 sehari. Sementara saku awak lagi tabak. Bagak-agakan dan jauh bini tu hari. Makan ndak nak lama. Makan nak lama. Selero nak bapupu ah. Tapi cekeh bagi bini nafkah. Bini tu nak pembantu tu doh. Selagi nyo nak baretong tanago mau urus awak, jangan awak baretong bagi nyo belanjo. Titipan piti awak tu kayak nyo pandai-pandai lah kau, yang mana buang lah kau, ya untuk kesambah pandai-pandai lah kau. Ya beko ada cekeran di luar, bantu mak awak dah, bantu mintu awak dah. Kalau ndak suruh bini awak, aku lagi hakama Nah, jadi ancak lo bini awak nampak dia mak awak. Meritu cara berumah tangga ko, kepada lu lo pi ajan. Ceke-ceke kau bini, cuba benar lah cuci baju di laundry, makan di kedai nasi, kau mau ngopi, bara kopi segala kini 8,000. Kalau jo bini tinggal suruh asalnya, ada dicuciannya bagai piring di rumah. Jadi jangan anggap pembantu nak gaji bini ko.